Tasi tolu sai ona hanesan sasin monok ba vitória Timor-Leste iha tinan 2002, hafoin Korean hosi podér estranjeiru no líder mundiál barak mak fó sasin ba jornada istórika ne'ebé la haluhan iha timoroan sira-nia memória. Viva Timor-Leste! Fatin ne'e mós sai ona fatin santu, hafoin Papa João Paulo II sama iha rai ne'e hodi fó mós sasin ba espíritu patriota timoroan sira iha tinan 1989, ne'ebé hakarak homan realidade ida ba timoroan hotu ho nia luta no kosar-been rasik. Many innocent people have died. Ema barak mak mate sala-laek, no mós ema barak sai vítima ba violénsia no ódiu vingansa. Hanesan nia naran Tasi Tolu, ka tasi iha tolu, iha paizajen furak ne'ebé iha ninia biodiversidade rasik no sai ona hanesan alvu ba atrasaun turístika no ema barak mak gosta paseiu iha ne'ebé hodi haree tasi tolu nia furak no sei kmok liután wainhira hateke hosi estátua São Paulo II hodi haree panorama beleza Tasi Tolu. Iha Dili nia rohan ne'e, governu dekreta ona hanesan área protejida, tanba fatin ba atrasaun turístika no fatin relijiozu hodi ema bele sente autentisidade hosi natureza, wainhira hakarak halo paseiu ka halo reflesaun espirituál ruma iha fatin ne'e. Durante ne'e, Dili sai ona hanesan kapitál nasaun no maioria atividade ekonómika mak dezenvolve iha sidade. Nune'e ema barak mak hili dalan mai Dili hodi buka moris, aprende siénsia no halo atividade ekonómika seluk ne'ebé bele tonka no hadi'a sira-nia moris loroloron nian. Husi urbanizasaun ne'e, ho sidade ne'ebé mak kloot no laiha espasu atu ema sira bele harii sira-nia uma hodi bele kasu sira kolen wainhira halo servisu ruma iha sidade laran no ajuda sira atu homan sira-nia realidade foun. Tinan barak ona mak ema sira hela iha Tasi Tolu ho nia kosar-been ne'ebé turuk ba rai hodi hada ninia mehi atu bele hetan uma ida iha sidade Dili nia leet ne'ebé mak bele tahan sira hosi loron nia manas, udan nia turuk. Nune'e ema barak mak deside harii uma iha lagoa ninin ka foho lolon iha fatin ne'ebé mak konsideradu hanesan área protejida no relijioza atu bele haberan sira hodi buka moris iha sidade laran. Teki-teki iha loron 4 fulan Abríl, nakukun hafalun lalehan azúl no tanis hodi hoban ema sira-nia horik-fatin no buat hotu ne'ebé sira harii tinan ba tinan naksobu iha loron ida nia laran. Infraestrutura ne'ebé mak governu harii ho osan millaun ba millaun iha tinan barak nia laran no sai baze ba dezenvolvimentu ekonómiku harahun iha de'it loron ida nia laran. Hamnasa tanba orgullu ba obra ne'ebé kria tinan barak ba tinan, nakfilak sai matan-ween no lutu, basá buat barak mak estraga, no ema wa'in mós lakon vida iha momentu ne'ebé udan-ween hetok maka'as liután hodi halo sidade Dili sai kór kinur, tanba tahu no bee ne'ebé mai hosi laletek sira iha sidade. Dadus hosi Protesaun Sivíl konfirma katak ema na'in 16 mak lakon, inklui labarik ida ho tinan 2 iha área Manleuana, no ida seluk iha Hera mak to'o agora seidauk hetan. Dezastre ne'e halo ema barak mak tenke muda ba fatin ne'ebé seguru hodi proteje an, no fatin sira hanesan igreja, eskola, koléjiu no uma mahon sira ne'ebé durante ne'e ema vizita wainhira iha nesesidades, nakfilak sai fatin akolamentu ba ema sira be sofre kastigu natureza ne'e. Husi situasaun sira-ne'e hotu, ema barak mak halerik ba ai-han, roupa, bee moos, tanba barak mak la konsege salva sira-nia sasán iha momentu udan boot ne'ebé akontese iha Dili no mós territóriu Timor laran tomak. Tan de'it fenómenu naturál ne'ebé matenek-na'in sira hanaran Seroja. Agora ha'u moris mak ne'e agora, ha'u faluk tan, ha'u-nia padeiru mota lori tiha, agora ha'u bisnis saida. Lian halerik ne'e, sisi ema hotu atu ida be iha natoon, tulun ida be buat hotu laek ona, no barak mós ezije atu makaer ukun sira ne'ebé tula fiar ba ajuda sira iha momentu susar ne'e. Kay Rala Xanana Gusmão, líder ne'ebé dezde uluk lori Timor sai independente, no hafoin ukun-an timoroan barak mak nafatin tula fiar hodi sai Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru tuur la nonook. La'o iha lidun ba lidun sidade, maske iha udan laran, tulun sira be halerik, haksolok sira be tanis, tanba de'it buat hotu laek ona, no fó korajen ba sira atu iha forsa hodi hein hasoru laloran moris ne'e. Wainhira líder ne'e hakbesik ba sira, matan-ween triste no haksolok suli iha sira-nia hasan, tanba sente katak sira la mesak iha momentu terus haksolok nia laran. Ami laran moras, ema hanesan maun Xanana mak bele ajuda povu Timor. La iha ema boot ida. La iha ema boot ida. Husi Dili laran tomak ne'ebé be hoban tanba de'it Seroja, Tasi Tolu mós ida ne'ebé mak sofre liu. Basá antes ne'e sira bele la'o bá-mai ho motór ka kareta, maibé hafoin inundasaun sira tenke uza ró hodi hakur ba estrada boot, tanba bee hatetuk tiha tasi no la iha dalan atu sai. Kay Rala Xanana Gusmão laran susar haree ema sira iha Tasi Tolu, liuliu sira be iha Maselidun, Lagoa 1, Lagoa 2, ZP Rai Sokat, Rai Koak, no Besmean, nune'e fera ulun buka oinsá atu iha dalan ajuda sidadaun sira-ne'e hodi bele movimenta hikas bá-mai hanesan baibain. Ba vítima afetadu, eis-xefe ezekutivu ne'e dehan esforsu ne'ebé nia parte bele halo uluk maka normaliza bee iha Lagoa Tasi Tolu. Ha'u sente, sente duni imi-nia terus, imi-nia susar. Ne'e duni, Ha'u promete de'it mak ida-ne'e. Ha'u haree ona imi-nia problema boot liu. Problema boot liu. Agora ne'e imi kala hamlaha, imi kala fatin la iha atu toba, buat sira-ne'e, ita hotu komprende. Mas imi-nia problema boot liu, bee ne'e tenke ba tasi. Ne'e ka lae? Ne'e duni ha'u promete, aban-bainrua, ha'u iha de'it ne'ebá, bee ne'e tun tiha ba iha normál, imi ne'e mós bele moris hanesan hakmatek uitoan. Antes inisia servisu hasai bee, dahuluk loke ho rituál hosi lia-na'in sira, hodi husu lisensa ba forsa natureza, nune'e bele fó susesu ba servisu tomak. Agora kede rose du tenke teba limu la, le siater kede. Suba ne'e de'it liután dalan ba ita. Ne'e urat ohin ne'e, ne'e lalak ne'e. Haree, ita ne'e, sira, aban ne'e, sira ohin haree, aban ne'e supa de'it. Se supa, ne'e dalan ba ita boot, ne'e maka di'ak liután. La iha bailansu iha. Kay Rala Xanana Gusmão buka dalan kontakta kedas timoroan sira mak iha kbiit, hanesan Kompañia Salimago, lideradu Sansão Gomes, BTK, enkuantu Oeste, EDS, Gota, RMS, no seluk tan, nune'e hamutuk fó solusaun ba problema ne'ebé komunidade sira enfrenta. Dadeer to'o kalan, kalan to'o loron, servisu ne'ebé antes ne'e hanesan inisiativa de'it, nakfilak sai servisu populár, hodi fanu ema hotu atu tulun malu, hodi hafasil ema sira iha Tasitolu. Momentu susar ne'e hetok aat liu, basá iha momentu ne'ebé ema hotu luta hodi hadook an hosi peste umana Covid-19, naha boot aumenta liután, ho estragus ne'ebé akontese. Tanba Covid mós hafoin inundasaun, líder karizmátiku ne'ebé sai defensór ba direitu povu terus-na'in mós tenke toba kalan tolu iha Luron, iha Vera Cruz, hodi ezije ba makaer ukun sira atu respeita ema nia dignidade umana, liuliu ema sira ne'ebé mate no autoridade saúde deklara katak mate ho Covid. Mas imi mós tenke respeita ami. Hafoin hetan konsensu no autoridade sira kompetente atu respeita dignidade umana, Xanana fila ba Tasitolu hodi haberan servisu populár ne'e. Loroloron servisu iha Tasitolu nunka para. Haree hosi luta ne'e, ema barak mak ho laran atu bá ajuda hodi hamenus netik bee ne'ebé nalihun atu bele sidadaun sira movimenta. Durante bee nakonu iha Tasitolu, atu hola ai-han ruma, kuru bee ba servisu ruma sai husi Tasitolu, presiza sa'e ró atu hakur ba Tasitolu nia ninin, hodi to'o iha estrada boot. La'ós de'it hamenus bee, Kay Rala Xanana Gusmão mós nafatin dinamiza servisu populár ne'e, hodi halo limpeza, loke estrada, normaliza faluk no oan-kiak sira-nia uma ne'ebé kontinua iha bee leten, konstrui kapela iha Lagoa Rua no Masilidun, tuir pedidu husi komunidade rasik, nune'e nafatin hametin fiar nu'udar sarani, maske hasoru susar, ho esperansa katak kualkér problema sempre iha solusaun. Hanesan timoroan ita iha obrigasaun morál para ita atu apoiu ita-nia maluk sira ne'ebé iha momentu difisil hanesan ne'e, sira presiza apoiu. Ita labele nonook de'it, hanesan timoroan. Ajuda ita-nia maluk sira wainhira sira presiza, wainhira sira iha situasaun difisil. Tanba ida-ne'e maka hanesan mós, hanesan ohin ha'u temi ona katak ita tenke iha obrigasaun para atu ajuda ita-nia maluk sira wainhira sira enfrenta situasaun difisil. I ami la haree ba volume servisu, maibé ami haree ba dedikasaun ami-nia empreza nian, ami haree ba saida mak ami bele halo ba ita-nia maluk sira. Servisu hotu di'ak mak han dala ida. Ne'ebé, tanba ne'e ita servisu to'o kalan. Viva bandeiras! Kleur ba kleur, liu fulan ida, servisu ne'ebé ema barak hanoin katak imposivel, agora posivel ona. No Tasitolu-oan sira bele kontente, tanba sira bele la'o bá-mai. Liafuan xave ba motiva servisu hosi eis Comando da Luta ne'e maka ita sei la halo buat hotu, maibé buka oinsá hakmaan de'it sofrimentu ne'ebé povu enfrenta. Ligadu ho susesu ne'ebé hetan, maibé ho espíritu umanidade, Kay Rala Xanana Gusmão nafatin reafirma nia pozisaun hodi dehan: susesu hotu mai hosi timoroan laran-luak sira, juventude voluntáriu ne'ebé hamahan an iha ekipa X no mós komunidade sira rasik. Hanesan ita halo daudaun, husi igreja ninia sorin mai to'o Maselidun. Bee barak ita tau, bee tun daudaun ita tau tan rai, tau tan fatuk. Iha ne'e mós hanesan. Ita labele halo kedas buat ida loron ida de'it. Neineik, persisténsia. Halo di'ak. Halo vontade. Sei akontese. Ida-ne'e mak ha'u fiar, ida-ne'e mak ha'u husu. Ida-ne'e mak ha'u fiar, ida-ne'e mak ha'u husu ba imi hotu. Viva Timor-Leste! Viva povu Timor-Leste! Maske hetan apresiasaun hosi komunidade sira, nia husu ba povu tomak, liuliu Tasitolu oan sira hotu, atu la haluha hasa'e agradesimentu ba Maromak, nune'e haraik isin-di'ak no vida naruk ba timoroan sira mak sakrifika sira-nia an, servisu hodi lori hikas kontente hafoin durante fulan ida resin moris iha susar nia laran. Husi bairrus, husi partisipasaun feto, mane, labarik sira hotu, maka ita bele dehan katak servisu hotu ona. Besik fulan rua, ita hotu kontente, tanba Betun, imi bele hela daudaun ona iha uma, apezar de ita terus hotu. Dala ruma imi bele haree dehan katak, imi bele hakfodak dehan, ai, nusá mak katuas ba sama tahu ba ne'e, tanba povu nia oan. Tanba la'ós rai nia oan. Nu'udar Timor oan, nu'udar povu nia oan. Rai ne'e, ita fó raan, ita fó sakrifísiu tomak, ita nusá mak tau fali tahu. Tahu ne'e mós ita-nian to, ne'e. Tahu ida seluk ne'e ita sosa, ida-ne'e lae, ita tama de'it, ita we, we, ne'e lae. Tau fali, ne'e ita-nian. Ne'e duni, atu imi, kuandu boot mai sai saida de'it, labele haluha katak imi povu nia oan. Husi kompañia lubuk ida maka fó apoiu, fó apoiu boot tebes. I ha'u agradese tebes team, ami bolu ex-team. Husu ba imi atu reza, atu agradese. Imi-nia agradesimentu ne'e maka reza. Ba husu ba Maromak, hodi Maromak tulun kompañia sira ne'ebé ajuda ita, isin-di'ak nafatin, tanba ema sira-ne'e hatudu espíritu solidariedade maka'as tebes. Atu sai saida de'it domin. Lolo liman ba ema ne'ebé presiza, tenke sai kultura Timor nian. Rona, ida-ne'e. Ida-ne'e mak halo povu Timor ne'e bele hirus matan-kloke. Atu sai saida de'it. Atu tuur iha lalehan, lalehan labele. Mate mak bá. Atu tuur iha loron matan ka, fulan ka, iha ne'ebé de'it. Labele lakon domin ho lolo liman. Saida mak Kay Rala Xanana Gusmão halo, hanesan aktu ezemplár. Líder karizmátiku ne'e hakarak haksolok hamutuk ho nia povu iha tempu vitória no tanis hamutuk no hamoos sira be tanis nia matan-been no fó ksolok ba sira. Hori-uluk hori-wain kedas, Kay Rala Xanana Gusmão hanesan aman no maun boot ba Maubere oan sira, no nunka husik nia povu atu horut mesak buat moruk, no nia tenta atu bali nafatin nia povu no nia nasaun. Bee ne'e bele maran ona ba ita, ita bele liu ba mai. Ita la liu husi fo'er leten ona. Ita la liu husi mota, la liu husi tasi laran ona. Ida-ne'e mak hakarak hato'o agradese wa'in ba maun boot, ami la iha rikusoin atu fó ba maun boot. Durante akontese iha dia 5 to'o iha dia 9 ne'e, Avó Nana rasik mak tun mai haree ami, Avó Nana mak oferese bee moos, Avó Nana mak oferese biti, lori ona mai afetadu sira agora sei balu sei hela lona okos. Avó Nana rasik mak agora sei prepara nafatin. I agora, ami orgullu tebetebes tanba ami ne'e sei, ami hotu-hotu mate, mate tiha ona. I depois maun boot mai hasai ami hosi mate ba moris. Haree, realidade mak ne'e. Estrada hosi ne'ebá mai to'o ba, to'o ne'e, ne'e maun boot ninia realidade ami haree ho matan. Agora, estrada tama ne'ebá ami ona, bee moos, menus ona hosi ami, ami mós kontente. Loke ho rituál, taka mós ho rituál, nu'udar símbolu agradesimentu ba forsa natureza ne'ebé fó susesu ba servisu hosi parte balu nia matan konsideradu difisil. Kapás loos. Rai-liu sira-ne'e kala servisu duni hamutuk ho ita. Povu, populasaun barak uma, sira tama balu hela ona, balu foin komesa pasi, i dalan mós agora daudaun balu maran ona, ita-nia maun boot agora daudaun, Avó Nana, ne'e mak bee ne'e agora daudaun ne'e, ita supa to'o agora ne'e, agora to'o fulan ida, loron haat tiha ona ohin ida karik. Dezastre naturais ne'ebé akontese liubá, husik hela ona hanesan istória moruk ida ba komunidade sira hotu, liuliu Tasitolu oan sira. Ba oin, komunidade sira bele hala'o hikas ona atividade hanesan baibain. Maske nune'e, maluk sira, Tasitolu nia furak labele husik de'it ho matan-ween terus nian. Tenke nafatin no bá nafatin, hodi ema hotu bá haree nia beleza ne'ebé falun ho istóriku oioin nu'udar identidade nasaun ida-ne'e nian. Loro-matan sei sa'e aas iha loro-sa'e, no loro-matan mós sei fó malirin iha loro-monu. Hadeer ona bá manu kokoreek, hodi hafanu ita hateke ba Tasitolu ne'ebé hein ita atu haksolok hanesan grasas ne'ebé rai ida-ne'e iha. Obrigadu Kay Rala Xanana Gusmão. Obrigadu ba domin tomak ba povu no rai ida-ne'e. Só orasaun de'it mak bele hato'o, nune'e Aman Maromak kontinua haraik isin-di'ak ba ita-boot, hodi nafatin tau matan ba povu sira. Hamutuk ita bele, lolo liman ita alkansa objetivu. Obrigadu.